Emang enak? Lu mau ngapain? Terlalu. Nah ini, was, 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 was. Ini ada. Oh, was, was, was. Lu Gua mau pulang aja dah. Bayaran kagak seberapa. Buset deh, gua pada bonyok. Ya, jamaah enak pengantin kawin dapat perempuan. Gua sakit pinggang, Pin. Sakit banget. Bang, jangan divideoin. Ntar bini gua tahu. Nyari duit begini amat sih, Bang. Eh, wah!